chakwera lero lachitatu pa 3 Septemba 2025 akupitiriza kuchititsa misonkhano yoyimayima yokopa anthu kuti adzamuvotere komanso adzavotere chipani cha MCP pa chisankho chomwe chichitike pa 16 Septemba chaka chino mdziko muno. Moti ine Raymond Katayika ndikulandireni kuchokera pano pa bwalo la pa khoti ya Champiti mboma lino la Nchewu kumene ndi malo ena amene mtsogoleri wa dziko lino achititse msonkhano umenewu woyimayima. Moti nthawi ina iliyonse posachedwapa mtsogoleri wa dziko linoyu akhale akufika pano pa bwalo limeneli la khoti ya Champiti. Ndipo ndifotokoze kuti kuno kumene tili ndi dera la Nchewu Central East, ndipo yemwe akuyimira dera lino pa chisankho chimenechi ngati phungu wa ku nyumba ya malamulo mchipani cha Malawi Congress ndi Albert Mbawala. Ndipo kulinso makansala amene akuyimira chipani cha Malawi Congress. Komano mtsogoleri wa dziko linoyu pamene akufika kuno ndiye kuti akuchokera kwa Kambilonjo. Ndipo malo oyamba lero lino kuyima panali pa Lizulu Trading Center, ndipo kumeneku ndi kudera la Inkos cha Kumbira. Ndipo kuchoka kumeneko mtsogoleri wa dziko linoyu anapita ku Kambilonjo kumeneku ndi dera la Nchewu Dzonzi Mvayi. Koma ulendo wonse usanayambe mtsogoleri wa dziko lino anapita kulikulu makamaka kumeneku ndi kunkosini kwa Ngwenyama Inkosi ya Makosi Gomani yachisanu. Ndipo kumeneku ndi dera la kumpoto mboma lino la Nchewu. Koma kuchoka kwa Kambilonjo ndi pamene mtsogoleri wa dziko lino akufikano kuno kwa Champiti. Ndipo tumene ndikuyankhulamu ndikuona galimoto zimene zimakhala pa mdipiti wa galimoto pamene pamakhala galimoto ya mtsogoleri wa dziko lino ukufika ndithu kuno kuyenda pang'ono chifukwa kuno kwasonkhananso khwimbi la wanthu amene akufuna amve uthenga umene mtsogoleri wa dziko lino akuwabweretsera. Pano ndili ndi mzanga amene tikuulutsa naye amene ndi Mayeso Chikhadzula. Mayeso, iwetu wayenda nawo ulendo wonse kuchokera komwe ku Nkosini kufika kuno? Tizoonadi zanga Raymond tayenda limodzi nda president kuchokera mama uja pa Lizulu Trading Center. Komano pano atafika kwa Kambilonjo anapitiraso kuno tsopano kwa Champiti. Ndipo pano tingoona tibwereso kanthawi kena atilandire ku Banda kuti tipitirize zinazi. Tilandire ku Banda. They can afford. That is what we are building across the country, and Malawians will soon enjoy healthier and stronger and longer lives. Every Malawian deserves a hospital, a doctor, and a nurse, and medicine they can afford. That is what we are building across the country, and Malawians will soon enjoy healthier and stronger and longer lives. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice.
okay with never-ending movies, TV series, game shows. Chabwino takumananso ndiye ndinali ndi mzanga uyu Mayeso Chikadzula amene amafotokoza momwe ulendo wa mtsogoleri wa dziko lino wayambira ndi momwe ukuyendera pofika pano. Ndinene kuti boma la Nchewu ndi limodzi mwa maboma ofunika kwambiri chigawo chapakati imene kuti Central Region pachisankho chimene chikudzaja pa 16 September 2025. President Achakwera ayenda maboma osiyanasiyana chigawo chapakati kumapena chona kuti nchanzeru kuti ayenderenso anthu amaboma la Nchewu. Anthu amaboma la Nchewu ndi olimbikira ulimi. Ndi zina zimene President Achakwera akufotokoza pa manifesto awo. Akufotokoza kuti dziko malo likhale lodzidalira kwambiri. Tizidalira bwanji ulimi ni mbali imodzi imene dziko malo likhale kwambiri. Ndino President anafika pa Regional Trading Center ngati malo oyambirira. Komanso anafika pamene pa Regional Trading Center anapita kale kwa inkosi ya makosi gomani yachisanu komwe anakapereka ngati kupereka kuodira kuti ayendalowa mudzi muno ndi boma la Nchewu ndikuchita misonkhano yoyimayima kuamema wanthu pachisankho cha pa 16 September 2025. Komano atamaliza kucheza ndi inkosi ya makosi gomani yachisanu anabwera pa Regional Trading Center pomwe anacheza ndi anthu ndipo anakamba kuti msika wolizu ndi ofuna kwambiri kumbiri ya dziko la Malawi. Ni msika umene aliyese Malawi amaudziwa kwambiri foti umapezekapo ndi mbewu kapena zolima zosiyanasiyana. Ukamba za kabeji, ukamba za tomato, ukamba za anyezi, ukamba za kachewere, nisika achina karoti, adyo, nisika kwambiri utifuuze palipo adyo apanga ndalama zambiri pa misika mdziko muno. Ndi zina zoti takati azapita patsiko kwambiri zimene dziko maliso chachita bwino kwambiri. Amakambaso kuti aonetsa kuti anthu ngati ngongolezi zanife zafikire anthu amene ena anthu zinafikira komano akufuna zafikire anthu ochoka kwambiri pa msika ngati walizulu kuti msika umene uchite bwino aumange mwamakono. Amapeka chisanzo cha paja pali paka mpepuza komanso patsangano mene apa pakonzera amate akulingalira kuti nayenso lizulu ioneke bwino mwamakono kwambiri. Ndi mwachidwe ngati kuti ayenda kuchoka kumene pa Regional Trading Center anapitirira kuja kwa Kambilonjo kutsanganoku kuchoka kumeneko abwera kuno kwa champiri kwa chifu cha mpiri kumenenso kuli Albert Mbawala ngati amene akuyimira kuno ngati phungu wa chipani cha MCP. Kunonso nkhani yake kwamema wanthu za chisankho cha pa 16 September 2025 kuti atakavotera Achakwera malinga zimene achita mdzikono zakasala zapitazi phungu wa chipani cha MCP komanso makhansala a chipani cha MCP. Nzanga Raymond Tapitisi. Chabwino ndiye mtsogoleri wa dziko lino tsopano wafika ndipo pakali pano ali mu galimoto ya mpanda denga. Ndiye tiyeni titsatire zonse zimene akuongolera pano ndi mlembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress Richard Chimwendo Banda. Ulemu waukulu inu ngwenyama inkosi ya makosi Goman 5 ulemu senior chief champiti komanso ma senior chief onse amene muli pano impi nonse mulandire ulemu amayi ndi abambo amene mwakondwa tadiwe vani dzanja mwamba la Chakwera dzanja mwamba la Chakwera dzanja mwamba la Chakwera dzanja mwamba la Chakwera. Bwana kuno mwafika kwa mwana wanu Mapondera Mbawala ndi machini osulira machini anzake. Mungu ona amene bakuketemera pano ena anene zona sikudowa kuno koma kunchewu kwawo kwa champiti tikakamba za kongeresi liku lake lili kuti kodi mumve kulandidwa Your Excellency. Komanso pano wandijoyina mnyamata mwana wanu amene ali chairman uchakucha ku water board koma lero ndi candidate kwa apambala onso alipo mpano. Mosunga nthawi ndi wapempe senior chief champiti kuti akulandireni pano. Ndikudziwa kuti ngwenyama alipo mpano kwa maulemu senior chief champiti tisungireni nthawi koma alandireni a president. Nzokoma kwambiri Your Excellency the State President of Republic Malawi Dr. Lazarus Makase Chakwera komanso First Lady amene muli mayi wa mtundu wathu wa Malawi. Ngwenyama inkosi ya makosi Gomani King of the Maseko Ngoni Bayeti inkosi. Komanso ndipereke ulemu kwa ASG
amenenso muli nduna ya maboma ang'ono, ulemu wanu chifukwa chokhala pakati pathu. Komanso ulemu upite koyenerera onse amene muli pakati pathu, ndisayiwale amakosi, inkosi Phambala, komanso inkosi tsiku la mowa amene muli pakati pathu. Choyamba a president, ine ndinokondwa kwambiri wachimwemwe chifukwa cha zimene mwatichitira ife anthu akwa Champiti. Kunena zoona, iyi idzakhala history mpaka muyaya chifukwa ndikoyamba kuti mtsogoleri wa dziko akaponde malo ngati ano. Mumve mumtimamo kuti tikukuthokozani kwa basi, tikuthokozani kwambiri. Chachiwiri ndimafuna kuti a state president ndikuthokozeni kamba ka zitukuko zimene zikuchitika mdera lino la senior chief Champiti, komanso ngakhale ntchewu yonse. Tikudziwa zimene inuyo ndi utsogoleri wanu zimene mwachita. Timavutika mayendedwe midzi kuti tikumane mudzi ndi mudzi chifukwa cha mabridge, koma monse muli mabridge mwina okwana 6 or 7 amene ife utsogoleri wanu zakonzedwa. Pano pa mayendedwe ifeyo anthu akuno tikumatha kuyenderana, ife ndakwa Phambala, ife ndiyakwa Makwangwala chifukwa cha mabridge amene niyo mwatikonzera. Kupitiriza apo mutha kuona kuti mukamapita mbali ya uku paka Mpepuza pano khangati town ine ache usiku ngati kuti kodi kuno ndekuti ndikulandani, hayi ndithu kwa Champiti konkuno. Zikomo kwambiri chifukwa cha chimenecho. Komanso ndiyamikire chifukwa cha utsogoleri wanu, mutamva kunena kuti mvula sinayende bwino. Ndikumbukira mmene SG anduna azamaboma ang'ono atabwera kudzati kwenza kukhala senior chief Champiti chifukwa cha upangiri wanu kuti niyo munalola kuti ufumu wa Champiti ukwenzedwe. Zikomo kwambiri pa president. Adalonjeza SG kunena kuti kunoko chimanga chidzigawidwa. Ndikutsimikizireni na president kunena kuti kunoko anthu chimanga akulandira ndithu subiza kuna zopeka mazona zeni zache chimanga akulandira. Pempho ndonena kuti chifukwa kuti mvula sinabwere bwino, tinali ndi anthu mwina osakhala ambiri kwambiri amene analibe chimanga, amene ali kachimanga kochepa kaja chatha tikunena pano. Ndiri mafuna kuti please mwaonjezerenso ena awo amene chatherawo kuti nawonso mwina athe kumalandira chimanga chimene anzawo ena akulandira. Pempho langa ndi limenelo a state president. Pano mwafika pano poti ndikuyamba ndi nthawi zina amatilika omba otheratu, mutikhululukire kuti tilankhula zambiri koma nangati panga bwanji nangasi amatilika omba otheratu ndeti ngopangiratu basi. Pano mwafika pano mutha kuona kuti tili ndi magetsi mwina chifukwa cha zovuta zina, kwa magetsi tili nawo panopa. Mutha kuona mashopu kuli tili ndi zigayo. Komano pempho langa a state president ndona kuti magetsiwa angothera pano. Kunyumba kwathuko, kunyumba kwangako kulibe okuti ngakhale tikafuna kuchaja mafoni tikomachita kupita mmanyumbawa anthu kapempha odi tikena foni. Ndeti maliti pemphe kuti ngati nkotheka atakafikanso kunyumbako kuti nafenso ngati katsogoleri tione kuti kodi zikuti bwanji. Koma tikuyamikira ifa magetsiwo kunoko ndi alipo angosowa kunyumbako. Chifukwa cha upangiri wanu wabwino wa state president umene inuyo mumalola kunena kuti ngakhale ma stakeholders, ma donors adzibwera kudzapanga chitukuko. Ndikufuna ndinene pano kuna kuti a Banda synod for the first time kumanga boarding school yatsikana pa community day secondary school. Zimene mwina Malawi muno takuti kuti kunoko ndikoyamba kuti community day secondary school ikhale ndi boarding. Boarding yo ilipo, ana ayamba kupita tikatsegulira skuluwi. Koma pali mavuto angapo amene akufuna kuti ifeyo ngati anthu akuno kumudzi tipange. Toyambirira ndi magetsi. Kuti ana akayamba skulu pa 22 pano azikagona mundima. Ndendibe pano kuti
mulithandizire kuti magetsi kunthumbi community day secondary school kumene apanga boarding yabwino yokongola kwambiri chifukwa cha Banda kuthandizira kuti mwina ziyende bwino, madzi kampanda komanso kasheota kuti ayambire kuphikirapo anthuwo kuthawa kuti mvula ikabwera. Ndi pempho limene timafuna kuti mwina tipemphe kuti zikatero mwina zikhale bwino, komanso mati tipemphe ka starter pack kuti anawo akayamba skulu ngasi ndi boarding ya community day secondary school mwina pandandanda wa mathandizo aboma a education mwina palibepo, ndekuti makolo azitenga okha chimanga ndikumapeleka ku skuluko kuti ana azidye. Ndi timafuna tipemphe mwina ka starter pack kuti mwina kaya ndi matumba 50 kaya 80 oyambira kuti ana athu akapita adzikadya. Pepani tuzichuluka zopemphazo. Tili ndi Champiti primary school hapa pamene pali zinthu zingapo chifukwa ngati sindinena ndekuti anthu anga akwiya kuti unapezeka mwayi anabwera third president inosanena zokhala bwanji. Pali zinthu zingapo malo aziphunzitsi oti nyumba za ziphunzitsi ndizochepa, komanso kampanda kokuti mwina skuluyo ikhale mkati. Timafuna tipemphe zimenezo, komanso tili ndi chipatala health center imene pali zipatala zambiri zimene zimafuna kuti ngati nkotheka president mulithandizire kuti chipatala chimenechi chikhale chipatala chotamandika. Popitirizapo ndimafuna kuti ndipemphe a third president kuti ngwenyama yathu kunkosini kumene akukhala timafuna kuti kukhale chitetezo. Timapitako kawiri tikuona kuti chitetezo kumene koko ndi chochepera. Timafuna tipemphe kuti kutamangidwa mpanda ndithu abwino kuti mwina chitetezo chawo chikhale chokhwima. Ilo ndi pempho chifukwa timapitako tikuona mavuto amene ali kumene koko kuti muthandizire. Ananditsina khutu wa inkosi phambala ndi atsiku la mowa kunena kuti maofesi including ineyo tilibe ofesi yokhazikika ngati ya machifi. Ndamati please asiniyo mulipemphere kwa president kuti ngati nkotheka mwina atiganizireko potimangira maofesi ma headquarters athuwa. Ndimo amenewa third president ino ndolandiridwa mwaona nokha kuti kuno ndikumene kuli mwana wanu Mapondera ali kutoka ali mudzimomo ndi wathu akunoko. Ndiye tikulizoma kwambiri ifatu mwabwera tikufuna zabwino zonse pa 16 September kuti mupitirize kutilamulira mdziko muno. Zikomo. Zaombelani manja koko mwachifumu akuti ndichitiretu nangasi makolo anga afika ndineneretu ndikhutuletu mavuto onse. Koma mene mwaonera kuno bwana ngati kuli anthu amene akupatsani support number 1 kuno kunchewu kuswesa lake ndinoyo. Anthu awa sagwedezeka. Mutandituma ine kuti ndidzawadzodze senior chief Champiti ndidabwera kuno ngwenyama atavomeranso. Bwana ananonjeza support ndipo support imene mpaka nalero sidachoke. Anthu awa amakukondani komanso amankonda mwana wawo Mapondera Mbawala. Ndi angati mmamkonda Mbawala? Nosenu mmamkonda Mbawala? Ndiye kuti Mbawalayi mukamvotera eti? Achakwera mukamvotera eti? Bwana pakuti nthawi yapita ndimati nditero anthu inu ngati achawo bino asakuphedwa m'Malawi muno chifukwa inu mudatenga voti yanu nkuwavotera Achakwera. Ndiye iwowo Achakwera munapatsa mphamvu kuti chipani cha DPP chimene chimasowetsa achawo bino ndi achawo bino nkumafa mulamuliro wawo chimene chicha chisazataninso kodi sazabwerera. Lero simukumvanso imfa za anthu achawo bino. Nthawi imene ija adamwalira anthu oposa 189. Koma kungolowa Achakwera fo cha voti ya inuyo lero kulibenso imfa za anthu achawo bino. Amathokoza Achampiti apa fo cha apo akuti magetsi ngati kunja kutsangano magetsi ngati kunja zimene zichazatheka chifukwa cha inuyo mudatenga voti yanu nkuwapatsa Achakwera. Ndi voti yanu imene ikugula mbewu pa mtengo wabwino. Ndi voti yanu imene ikuyanjanitsa Malawi. Ndi voti yanu imene inuyo mudapereka kwa Achakwerawo kuti atemanga masukulu kwa manena acha. Ndi voti yanu yomweyo imene ipitirize zonsezo pa 16 September. Ndakabwera wina kuno
tamverani faena kumabwera kuno ni mabodza cholinga inuyo mutayike mkalamasiye amanena atapa kuti kuno chakudya chikubwera koma chikubwera akufuna chiwonjesereke kuli njala kunja kuno amene akupatseni chakudya ndi chakwerayo amene akuthandizeni ndi chakwerayo ena wacha cholinga chawo afuna mukhale pa umasiye afuna mvutike ndiye mukavotera mapondera ndiye kuti mukavotera chakwera kuno chitukuko chitani kodi chipita patsogolo sali yekha mapondera paliso kansala tikuti ndani dzina lija kansala Charles Ndawo wodi yanji Mbawi wodi komanso achimwene awa ndani Samson Kerias ndiye kuti Samson Kerias ndi Charles mapondera mbawala ndi achakwera ndi amene apangitse kuti kuno kwa champiti zinthu zizipita kuyenda chani kodi bwino mavuto alipowa atheretu tsono bwana muno kuno mono ndayima foti lero simukaponda kwa phambala koma phambala ali apo koma ndawalonjeza kuti tsiku lina tidzakuokera bwana chonde perekani moni kumeneko koma mkaona kwa ima mwana wanu ching'ani ndi amene ali shadow candidate kumeneko na Yesu agwedeza kumeneko aliso ndi kansala wake ndani kansala uji dzina nda Charles Mapondo Likuziwodi wodia Likuziwodi uliso aliposo wina mnyamata ndani dzina chimwe Erasimo John Beta anyamatawa plus pangolini wao fa bwana inu mpangolini wa dziko koma mmakosijwe semu tiliso mtima pangolini wa dziko lonse ndi inuyo koma pangolini wa kumeneko mching'ani ndiye kuti makansala yake ndi amenewa pangolini wa kuno mbawalayi makansala yake ndi ati amenewa ndiye pakuti nthawi yatha ching'ani ndidzampatsa mpata kumeneko koma lero mapondera tapatsa moni a president ziko kwacha dzanja mwamba kwacha Dokota chakwera nanga mbawala Keriasi Ndawo Charles tonse ife hai choyamba ulemu wada president kuno lero maponda kuno mudzi mwathu mweni ine ndabadula mudzi muno nyumba yanga ili pa mtunda pa inkosi apo ndepali nyumba yakwathu anthu muona apa ndazibale anga azichimwene azichemwali makhazeni ali pamenepa ulemu wanu inu ngwenyama inkosi ya makhosi koma ni 5 kuti mwabwerodzala ndina kuno a president ulemu wanu inu senior chief champiti amene muli mwendera lino komanso iwo akukutani aphambala inkosi muli pano ulemu wanu inunso asabutiye tsiku la muli pano ulemu wanu komanso magrupu onse komanso mafumu onse muli pano ulemu wanu ndipereke ulemu kwa mzanga uyu deputy regional chairman lekomalo ndi mzanga faneso ndi shadow honorable ching'ani muli pano ulemu wanu limwe dzandikuta malo wano inenso kwanu nkapanga revenge chifukwa cha nthawi maulemu akhale m'malo mwake koma ndisaiwale pangolini wa kuchipani CEO Secretary General honorable Chimwendo Banda ulemu wanu bwana ine mauwanga akhala wochepa chifukwa zambiri asiyo chifi wanga champiti alankhula koma ine bwana choyamba chenicheni choti nkuthokoze nacho chikundisowa kuti mukhuzotsaponda kuno chibadire dziko lapansi kuno sadaponde president bwana mwamba ndiri kutsaponda kuno ndipo mwalemekeza anthu akwa champiti nthaka yakuno lero yalandira mdalitso chifukwa state president waponda malo wanu ulemu wanu bwana tathokoza koposa chachiwiri bwana ndingolankhula bwana ziwiri zitatu izinu mwachita kuno kwathu kwa champiti bwana choyamba nchakuti nthokoze kuti bwana CDF mdakwezana kamba SG kuchoka pa 7 million kwacha nthawi ya nyamataja a DPP kufika lero 220 million komanso manifesto yanu bwana
mwakweza CDF kufika pa 500 million. Mawiyena half billion. Bwana half billion si ndrama masewera. Koma ndrama yonseyo mulowetsa m'midzi muno kuti kuno kwathu miyoyo isinthe, ndipo kuno miyoyo bwana ikusinthadi. Tapanga mabridge ambiri akonkriti bwana osaliso thabwa iyayi fuka ndrama ijamupereka njambiri bwana. Tamanga maschool block bwana ndrama njambiri bwana. Tikupanga zambiri ndiye mwafika pa 500 million sinku zili kuno kusintha bwanjayi koma kuvuta koopsa kunoko bwana inuyo nkhani yachitukuko palibenso. Chifukwa paka mpepuza bwana paka mpepuza ndi Singapore kale Singapore. Paka mpepuza ni Singapore. Patsangaro ndi Singapore. Ndima wina Polankhula dzulo pa forum amandonetsa chojambula chinsewu cha mulilonge bwana ndati shit this is Singapore. Bwana iniyo nkozoposa lero ndiki nemu bwana lero ndikuonjezerani dzina. Iniyo ndi Dr. Lazarus Makathe Singapore chakwera. Chifukwa Malawi mukuyisintha bwana. Malawi mukuyisintha bwana. Adaononga wena ili mabwera mukusintha bwana. Ong'ung'udzawo ena makamba kuti mkango usulephera kumwa madzi ngakhala ashula akulira mutsinjemo. Ena bwana tasera zilankhula ngakhale m'Baibulo ku Nehemiya 4 kudaitwa biya ndi Sanbalati. Nehemiya akoza mpanda akumanga iwo atagwetsa akuti Nehemiya ngatati bwana ena mudzingomva nkuzisiya ndatobiya nda Sanbalati adakalipo koma inu bwana munabwera kutumikira Malawi ndipo ife bwana mutitumikira kuno kwathu bwana mmati mpemphe ziwiri zitatu zimene sinyo aja anayiwala komanso zinazo ndi zakwati makwangwala foko soyese ino bwana ili ndi mati awiri tsopano Champiti ndi makwangwala kuno kwathu bwana kwa Champiti anakamba sio chief kuti pali tilinka clinic apapa kali mumalo ale ongobwerekera fa mabuilding ndi ahanga project koma ndimati bwana timangepo health center ndiye nauza mafumu ndauza ndalengeza kale ndatakubwerayo ngatachitukuko sizamasewera ndalengeza kuti achakwera kuno atimangira Champiti health center ya makono bwana ndalengezaso kuti kubawi kwa makwangwala kubawi mutimangiraso health center yatsopano. Oti bwana office yanu zimenezo ingolemba basi fwe ndalengeza kale kwa mafumu ala pa amva kale kuti umbanga Bawi health center komanso Champiti health center. Bwana ndimalize ndi nkhani anakamba asino chief yokhudza Nthumbi secondary school. Bwana ndilankhule ichi iniyo bwana ndi munthu woopsa kwambiri pa nkhani yachitukuko. Ndinabwera bwana kwa inu kuti ma school block apa Nthumbi secondary school sali bwino aphawana munatuma anthu aku Minister of Education atayendera adapatsa report bwana mudalamula kuti pabwere school block yanyuwani ikhale m'maofesi ake koma nthawi yomweyo bwana nkuti tulankhulaso ndi a Banda synod anu ake amalo nawonso adapezanso mzungu kuti atimangire mpaka na bwana akastomu bambo kastomu aku ofesi ya Banda synod adaletsa kuti yayi boma lisavutiko manga blogo tapeza mzungu atimangira bwana tiamike mudatipatsa blogo sadziwa bwana anthu andandinenelero mudapereka blogo kuti mumanga lero paja koma Banda synod adati yasavutika president tapeza mzungu atimangira bwana kuli secondary school potsagula bwana ndi apempha yesichiwa mudzabwere mukatsagulire secondary school imene koma tingofunawo magetsi basi kuti wana akhale bwana ulankhula kuzokoma koma msonkhano siwanga mupita kutali bwana ndabwezere mafuna zilankhulabe mafuna zilankhulabe koma aya yesichi ulemu wanu tsono ino anthu akuno Nchewu Central wako foja andu yali pachani wapachalangwa chani abwera wena adzikuna mizani adzinena izi koma mkangotayo mapondera ndioti inuyo mukhala pamosiye chifukwa mufune msafune koma ndiziti awowo fainu wanu nchakwerayi koma awowo afuna satani asafune pango linuyo chakwera masankho satani kodi saluza tsono mbawalayi kumbuyo kwake kuli chakwera
ching'ani kumbuyo kwake kuli chakwera ndenu mkwiritsitseni mbawalayi zinazi zimaoneka ngati zobiriwira koma zidakanika kale ndenu funa ndikupempeni nonse gwiritsani mbawala msamtaye mbawala bwana nsati kuyankhula kwakoma koma anthu awa dzulo nawauza wena kuti akuti ataona kuti chakwera kukondedwa paliponse former president anasankha kwanitso yenda amene muyendera inu sizingateki timayamika mulungu fa mulungu anakupatsani mphamvu ni nyonga timayamika so mulungu fa mletenga wachinyamata mumba azikuthandizani koma inuyo muyenda paliponse muyenda mupeza mavoti enawo sangakwanitse amene muchitira inu koma atsopano atamva zimenezo apeza kabungwe kena ndibwereze anthu akuntchewu akuti kabungwe kameneko zikhangati maula kukafusa anthu oti sadalembetse nkulembetsa komwe ati masankho awo awina ndani abale wawo mnyumba mwawo nkumanena kuti atipita mudhalika awina masankho ndenkuuzeni zimenezo zosatheka over our dead bodies zimenezo sizingachitike sitingabwererenso kuja cha ubino amaphedwa kuja misewu simamangidwa sitingabwererenso pamene dziko limagawanikana tipite mchitsogolo tiyende mchitsogolo koma kuti tipite mchitsogolo tiyende mchitsogolo omuvotera ndi chakwera ndeuyoyo atukwanidwe sayankha olo anyozedwe sayankha olo anamizire china chilichonse chakwera isatani kodi sayankha kwake kukhala ni mafumu kuyanjanitsa mafumu kukweza mafumu kupereka chitukuko paliponse school bloko paliponse CDF president timamfuna ife ndi ameneyo 16 September tikadzuke mmawa tonse tikamvotere chakwera bwana nsati kuyankhula kwakoma ndikupempheni mchidzulo buno kuti mutipatse moni kuno kwa senior chief champiti kwawo kwa inkosi ya makosi Gomani Ngwenyama zikomo kwambiri your excellency zikomo Kwacha Bayeti inkosi ya makosi Ngwenyama Gomani the 5th komanso ndipeleke ulemu apadera senior chief inkosi champiti inkosi pamba komanso sub chief Chikulamowa ndi mafumu onse mwasonkhana pano ndithokoze lero tapondako kuno kobadwira mapondera mbawala ndi MP watumikira kuno ndi tidagawagawa tsopano koma munthu ameneyo mufuna apitilire ndakondweranso chifukwa atsogoleri wathu ku region inu muli pano Maiwende na Lumo a deputy ni wauko kwa pambalako amene ndi candidate wathunso amene ni munthu wophunzira wotithandiza zinthu za construction Malawi yonse monga mujalili mwana wanuji kuno runkodala kuno iyeyo ni George Ng'ani ndiyeti ndi makansala konseku badi anyamata amenewa ngothandiza achimwendo aja ndi anzawo kulikulu achipani ulemu ngwawo ngwakale koma nimafuna nkambeza inu kuno chifukwa kuno sindapondeko noyamba kanthawi kena ndangobwerera apa pachalirapo chifukwa padali zochitika zina koma kuno runkodaladi badi muonetsa kuti chipani cha Congress mmachikonda chifukwa ulendo uwo pa kampeni maponderayo anali mmodzi mwa iwo amene kunchewu koyamba kukhala MP wa MCP ndipo ndikuthokozeni kuti chaka chotsatira 2020 ndi voti yanu ine zidanithandiza
kuti ndiyambe kuyala maziko azitukuko zolimba ndi zokhalitsa sikunchewu kokha koma Malawi yonse. Zimene zija zathandiza kuyala maziko akuti tsopano tikhoza kumangapo zikuluzikulu mwa zitukuko zimene zifunikira kuti dziko lizikhala lodzidalira, chifukwa infrastructure imakhala choyamba. Wina adatero kuti mtatenga botolo inu nkuyamba kuyikamo mchenga nkudzaza, miyala ina ikuluikulu silowamo ayi. Koma mumayamba kuzikulu zija mudzaona kuti malo alipo oti mchenganso mthiremo, mudzaona kuti malo alipo otinso madzi mthiremo, koma mukadzadza madzi poyamba simuyikamo chilichonse ayi. Ndiye zinthu zimene zizikhalanso mwa ndondomeko zoyamba zizikhala zoyamba. Tikachita zimenezo ndiye tsopano tichite zotsatira zija zimene zithandizire kuti chitukuko cha m'midzi chiyende msanga. Monga mwa CDF ndathokoza kuti milato ina ndi ina idakonzedwa osatiso ya matabwa koma ya concrete. Koma dera lonse kuno kunchewu anthu takharu dandaula madzi. Timadandaula zimenezo pepani, koma agogo mwadandaula magetsi ofikafika koma kunyumba kosafika. Zakhalaso bwanji zichitike mwa msanga mezi nangatere moti nzokonerani kuti mpaka na inkosi zipita kunyumba pa grosale ati ndzachaje foni. Imeneyo yayi bana zimenezo tizikonze. Adalipo wena agogo kwina akuti ine ndimakhala mu mdima ndithu, koma ulendo uno ntapita akuti ayi ndithokoze magetsi adawala pamudzi pathu. Tifuna magetsi afikire mudzi uliwonse, tifuna madzi aukhondo afikire mudzi uliwonse, tifuna misewu tsopano tikakoza ikuluikuluyi tionenso misewu imene ilipo tichite bwa mtundu wanji. Ndipo ndikukondwera chifukwa anyamata wena amenenso alipo nkutsogolera ntchito ngati imeneyi ku Roads Authority ndi wana wathu konkuno. Ndiye ndikuthokozeni chifukwa inu mwapereka ana wanu atumikire Malawi yonse pa ntchito ya chitukuko ngati imeneyi. Okondedwa, ulendo uno kuseri kwa sabata la mawali pa 16 September ngasimwalidziwa datilo. Katundu wabwera kale walengeza wina azibwera mali ino chifukwa Malawi Electoral Commission motsogozedwa ndi malamulo a dziko lino akuyendetsa zimenezi. Chofunika inu ndi ine ngakhale nthawi ya kampeni ngati ino wosachita nkhondo, wosachita phokoso, wosalimbana ndi wina aliyense, wosamnyoza munthu wina aliyense. Munthu sutalika chifukwa choti waponda anzako ayi. Aliyense timlole achite mwaufulu zimene anena kuchita. Wena akhoza kubwera kayanka chidzulo abwera aloleni adutse, koma ife tikudziwa kuti voti yathu yamaponderayo. Wadi alipo alukayika za iyeyo ngati chimodzimodzi. George Ng'ani munthu amene wathandizira kuti nkhani za construction ku Malawi kuno ziziyenda mwachilungamo mwadongosolo, ndipo ni munthu amene mtima wake wadzipereka kwambiri kutumikira. Dziko lonse lapansi limadziwanso chifukwa ma award wena amene ku nkhani ya construction dziko lalandira nchifukwa cha utsogoleri wa mnyamata ngati ameneyo. Tikuti nchewu mwathandizira kuti Malawi zidziwika kuti zinthu zina zuchitika bwino ku Malawi. Amalawi eni ake sadziwa zimenezi chifukwa Amalawi eni ake nthawi zambirinso timasankha kumangomva zimene tafuna kumva, nkumaona zimene tafuna kuona, wosaona choonadi, wosamva choonadi. Kwa Mulungu amatithandiza chifukwa anyamata wena amene ali wana wanu ndi amenenso amadziwa kufalitsa mbiri yabwino mwa ndondomeko motsatiranso zimene amatsatira, zimene zimakhala malamulo azomangamanga kuti dziko lathu lizitchuka kuti tikuchita zoyenera.
ndiye ndikuthokozeni anthu akuno chifukwa cha chimenecho. Musawaleke anyamata wanu awa, makansala wonse musawasiye, avotereni pa 16 September chifukwa na amenewa amene atithandizire kuonetsetsa tsopano kuti midzi yonse kaya nkuja kubawi kana kuno aonetsetsa bwinobwino, ndipo ife tiwathandiza. Mwavutika chifukwa cha njala, zikomo kuti chakudya chanabwerapo, tikudziwa kuti sichilakwanira aliyense, tikudziwanso kuti wena amene adali nacho pang'ono chathanso, tikudziwanso kuti kuno ndinu anthu amene mmadzidalira, koma chifukwa chakuti mvula idabweranso mwa njomba zinazi zidavuta. Ndiye sitingabwere pano nkukunyozani kuti ngati ndinu alesi ayi, pamene mumagwira ntchito mokhulupirika ndi molimba, koma kuti zipangizo zina tikhoza kuthandiza, koma ikakhala mvula mchauta angathandize. Tiye tisamalire chilengedwe chathu kulikonseko, tiye tionetsetse ngati dziko titsatirenso za iwo amene ni teknoloji ya masiku ano amatiwuza kuti ayi pano pamukhoza kubyala, ayi dikirani kaye. Zimenezi zitithandizire kuti tizipewa zina ndi zina zimene zatipeza chifukwa cha ngozi zimene sikubala ikokha, nkhani yakusinthika kwa nyengo yakhudza dziko lonse lapansi. Ambiri wa inu mwakhala mukudandaula chifukwa chakuti ngakhale kuno kungoona kuti zinthu mtengo ukwera tsiku lilonse, anthu kumangonyoza, wena kungopeza mpata wotatu kwane chakwera chifukwa chakunena kuti akutata akuti mitengo yakwera, atufanana mdzina la chakwera. Nanga si masiku ano timakonda ndakatulo zoterezi ba. Ine sindziwa uyankha zinthu za mtundu umeneyo, koma mnyamata uyu injiniya Virumbiko Mumba watithandiziranso kumafukula zina zoterezi kuti anthu akumabisa katundu daladala chifukwa cha lamulo la supply and demand. Zikachepa zinthu ndiye kuti zochepazo mitengo imakwera, ndiye wena akumabisa dala. Tikudziwa kuti pali mavuto wena ndi wena, ine sinnakanepo za vuto limenelo, koma tikukonza zinthu ndipo zamba kale kukhala ni zipatso zake. Koma wena kuchita zadala ndithu, utsekera katundu kuchipinda malo moti agulitse kwa wanthu pa mtengo woyenerera, afuna kuti aliyense akalira ndiye kuti agula tsopano pa mtengo wokwera chifukwa wazifunitsitsa. Tisachite zimenezi Amalawi kumachitirana tokha kumeneku nkulakwa. Ife rufuna kuti aliyense akhale pabwino, anthu achuma asangokhala kumanjayi koma achuluke. Nchifukwa yake tayika ndondomeko zakuti kulikonseko tithandizire kana azimayi mabizinesi wawo kana achinyamata mabizinesi wawo, zintchito zofunikira. Ngakhale kuno kumudzi anthu adziwe kuti maprojekti ngati akuchita Blantyre Synod, maprojekti oyamikiridwa kwambiri, ifenso tikemo tigwemo. Ndipo boma ili lapereka thandizo ngakhale kwa achinyamata amene ali masukulu akukachenjede, akuti si aboma okha komanso ngakhale masukulu a mishoni, masukulu amene anawa onso apita ku masukulu akuluakulu ngati amenewa. Boma lino lathandiza achinyamata kuti aphunzire, tisakwatitse vana atsikana asanafike pa stage yakuti wafikapo malamulo amafuna zaka 18. Tikachita zimenezo nchifukwa chake so ife tinalota kuti oho tsopano akafika 18 wakula mwanayo, koma akabadwa makolo amuyang'anira, koma akangokhala kuti wakula afunika akhale nzochita timuyikire tsogolo account. Ndiye ndalama zimene zija zizikhala invested kuti mpaka nakakafika zaka 18 wakhala kale ndalama za nkhaninkhani, azipita ku university, azichita mabizinesi, ndiye kuti ndi miliyonea kale. Tuchita zimenezi mwadaladala chifukwa dziko la Malawi lodala. Ngakhale kuno kunchewu kuli miyala ya mtengo wapatali kuno, koma wena pakati ponsepa mogwirizana ndi wena wakuba adangolandalanda miyala imene ija popanda phindu lopita kwa anthu akuno kunchewu. Tayika malamulo wokhwimitsa zimenezi kuti chuma cha ku Malawi chithandize Amalawi eni ake. Nkadakamba zambiri koma ndikusiyireni mawu awa ndi pempho limeneli. Pa 16 September tili nchisankho chobwerera kumbuyo kapena kupita kutsogolo. Ndiye ine nukhulupirira kuti anthu akuno kwa champiri, anthu auko kwa Pamba ni kwa Chikulamowa,
tonse tili ndi mtima kuti tizipita kutsogolo ni chitukuko chimene tayala kale maziko akewa simomwemo nanga ndino angati amene mdalembetsa ndino angati amene mukavota chifukwa osangolembetsa nu osakavotanso ndiye sizithandiza right president mkavotera nda MP mkavotera nda tikatenga mawu omwewo tiwafutuma agogo pamba kuti akanenenso uko kuti tidzavoteranso George Ng'ani right ni makansala bathu right ambuye akudalitseni nonse zikomo bayete inkosi yamakhosi. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera kuyankhula ku 19 wanthu umene unasonkhana pano pa bwalo la pa court la Champiti mboma lino la Nchewu. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino wafotokoza ndithu mfundo zimene zipititse dziko lino patsogolo kupitiriza ntchito imene anayiyamba kale ndipo wapempha anthu kuti apewe mchitidwe waziwawa komanso akhale ogwirizana ndi okondana. Ndiyetu mtsogoleri wa dziko lino tsopano akuchoka pano kuti apitenso ku malo ena kumene akachitisenso msonkhano wina pa misonkhano imeneyi yoyimayima. Ndi pamene mtsogoleri wa dziko linoyu akuchoka pano ifenso kuulutsa kwathu kuchokera pano tiyilekezere pomwepa. Munali ndine Raymond Katayika, zikomo kwambiri. Aziona, the winning team is finally here. Bomairo. Kagunde. Iwe. Pangolini uja. Timanena ameneyu. Zimayi wenu wa Malawi amadendekera mtanga menda chitirani mwezi uno wa September ndi mwezi umene timayang'anira ntchito zokopa alendo ku Malawi kunoko. Ine Vera Kantukule nduna yanu yona zokopa alendo ku Malawi kuno ndikumemana nena kuti mwezi umenewu tayendani muone zimene Mulungu anatidalitsa nazo mukhoza kupita kulilongo kaona kumbali loji kuja kunyama zake kuchile kumene kucha mukhoza kubwera kunoko kulilongo nature sanctuary mukhoza kupita ku Banda mountain mukhoza kupita ku Mulanje mountain nyanja yathu ya Malawi yokongola ukayiona nyanjayo koma zambiri zimene tinazo mdziko muno mukuyeneka kukhala ndi ndalama zochuluka koma mukuyeneka inu kukhala ndi chifundo kapena kufuna kukhumba mu mtima mwanu kuti mukaone zimene zimasangalatsa miyoyo ya wanthu. Malawi, the warm heart of Africa, tiziyamba ndifeyo a Malawi. There are times when all the mind wants is entertainment. And so it happens that we have just what you desire. Huh? Very nice.